Sai neneq tite? Allah. Ketahuan ke aran Allah. Sai aranang ya Allah, ampun aran Allah, Allah tie. Kekeren aran Allah aran. Sai paran sembah Allah. Assalamualaikum warahmatullahi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahil qail fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صدق الله العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وآلهم وأصحابهم الكرام أجمعين، أما بعد. Kaum muslimin, muslimat, shaimin, shaimat yang berbahagia, yang saya muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemuliaan daripada bulan Ramadan salah satunya adalah diturunkannya Al-Quranul Karim. Saq pertame kali, eleq embe? Eleq to Gua Hira. Embe toq Gua Hira seno? To Mekah. Embe toq Mekah seno? To leq Saudi Arabia. Gua Hira posisin araq eleq atas gunung saq tekene Jabal Nur, yaitu Gunung Nur. Gunung saq bercahaye, yo leq muncul cahaye, ampe tekene Jabal Nur. Gua Hira. Leq Gua Hira niki ye toq tepentun kalimat saq tekene dateng malaikat Jibril eleq sopoq waktu setelah sekitar berumur Nabi Muhammad 40 taun, ye toqn berkholwat, ye toqn nyepi, ye toqn betape, ye toqn menyendiri. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam buq dateng malaikat Jibril bebase betutur, "Iqra, bace." "Ma ana biqari," ape yaq kebace? Ndeq ke tao bace. Araq saq kene ndeq ke tao bebace, araq saq kene ape saq kebace. "Iqra, bace." Ape yaq kebace? "Ma ana biqari," ndeq ke tao bebace. Niki due penerjemahan nggih. Araq saq kene ndeq ke tao bace, araq saq kene ape yaq kebace. "Iqra bismi rabbika." Baca, bace dengan nama Tuhanmu. Sai neneq Nabi Muhammad? Allah. Sai neneq tite? Allah. Ketahuan ke aran Allah. Sai aranang ya Allah, ampun aran Allah, Allah tie. Kekeren aran Allah aran. Sai paran Allah pertame kali aran Allah? Ha? Sai sebut ya kene Allah, buq sampe mangkin terkenal aran Allah tie. Sampe lemaq tutu, sampe beh terkenal aran Allah tie. Subhanallah. Ha? Maka oleh sebab itu awaluddin ma'rifatullah, tunggak agame adeq kenal saq aran Allah. Jamaah kaum muslimin, muslimat, shaimin, shaimat di mana pun berada yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Poroq-poroq irup niki sambil ngantih mate. Ha? Lantong serta tetep ibadah. Maraq basen dengan Lombok. Dongaq bintang sedin pesisir, timuq Lombok sambelie. Cobaq timbang pade pikir, ite mondok eleq baon dunie, ite mondok eleq baon dunie. Ha? Engkah leq dunie lemaq telang malik tamaq tipaq gerobak. Mbe toq gerobak? To kubur. Sai mate, saq mate noq mate, saq irup tetep irup. Lamun neq mate selapuq dong ndeq naraq nurus siq malaikat, Mungkar kance Nakir, kedong meno. Yang pun perlu taoq saq aran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka di dalam kesempatan niki, tiang pelinggih akan membahas tentang kalimat yang sedikit ini, yaitu kalimat Al-Quranul Karim, "Iqra bismi rabbika." Bacalah dengan nama Tuhanmu. Sai Tuhan seno? Ape aran? Allah. Setiap aran Allah pasti naraq saq ngepe aran. Macam tiang. Yahya Ibrahim Saleh. Aran ke seno. Laguq sai ngepe aran? Tiang ngepe aran. Lamun aran ke tempuh, tiang likat. Lamun ndeq nempuh aran ke ndeq ke likat. Sengaq kembeq? Aku epe aran. Laguq ndeq ke irup isiq aran jaq. Irup isiq irup, wah, laguq irup ke seni harus tearanang. Allah aran. Laguq araq saq ngepe aran Allah. Ya ampun, araq aran Allah, araq saq ngepeang aran Allah, araq aran Allah, araq saq tearanang Allah seno. Ya ampun, perlu araq aran asma Allah, araq aran zat Allah, araq aran sifat Allah, araq aran af'al Allah. Leq dalem asma Allah, tauhidul asma. Asma seno aran. Ha? Ape gen aran? Aran, wah. Allah itu aran. Aran seno nama. Nama itu aran. Nah, bu araq kalimat, lamun ndeq sembah Allah, kapir. Lamun ndeq tesembah Allah, lebih kapir. Hah? Iling ke seni. Sembah Allah, kapir. Lamun ndeq sembah Allah, lebih kapir. Ape kene? Oh, lamun ndeq sembah Allah, aran Allah kene ne. Coba contoh. Bait polpen. Ha? Bu tulis. Alif, lam, lam, ha, Allah. Atau kalimat Indonesia isiq tulis. A, L, L, A, H. Bu koloq leq julu. Bu sembah. Kapir atau ndeq? Berarti sembah aran aran. Sembah tulisan aran. Kedong meno. Bu terus sai tesembah? Yang pun perlu tauhidul asma adin paham embe aran, embe saq ngepe aran. Kedong men. Adeq saq kembe, adeq saq dendeq puyung peraye, penujak batu jai, tulang kembe Allah Ta'ala ke pusaq anding kita ulai. Adeq saq selama ibadah niki ading keruan taoq takaq, sai nyembah, sai tesembah, embe taoq tesembah, sai ngatur sembah, sai jauq sembah, bu sai terimaq sembah. Kedong meno. Inaq amaq, mamiq niniq, tuaq saiq yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun ndeq sembah aranen, aranen. Tulis, alif, lam, lam, ha atau A, L, L, A, H. Bu tekoloq leq sejadah, bu, Allahu Akbar. No, lamun sembah aran seno, sembah tulisanmu kafir. Bu sai tesembah, sembah saq ape aran. Ape sai ape aran seno? Apaq saq tearanang Allah seno? Ya, ie saq tekene zat laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Zat saq ndeq araq. Laguq maha mendengar dait maha mengetahui. Merengah laguq ngetaoq nindah. Ie wah saq aran Allah seno. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allah akbar. Maka oleh sebab itu, inaq amaq, mamiq niniq, tuaq saiq yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ape sai aran? Allah. Ape saq tearan Allah no? Zat. Zat ape? Zat wajibil wujud, wajib entan araq. Laguq ndeq naraq, wujuduhu ka'adami, araq laguq ndeq naraq, ndeq naraq laguq araq. Ape saq araq? Allah naraq, zat anu. Laguq ndeq naraq, ndeq naraq potongan. Ndaraq bentuk, ndaraq jenis. Nine jage atau mame jage zat seno, kuning jage zat seno, beaq jage zat seno, putiq jage zat seno, berembe jage rue ie ndeq, ie saq ndeq araq seno. Contoh soal umpame misal, laguq ndeq tekanggo nyontoang Allah, laguq niki adeq saq jelap paham. Maraq entan contoh angin. Angin, araq, araq. Ye mbe teberembok, ye mbe teirup, ye mbe tebenapas. Kedong sugul tame angin seni no. Araq. Laguq ndeq naraq. Angkaq gene ndeq araq. Mbe ie ndaraq potongan. Angin seni nine atao mame? Ndeq nine, ndeq mame. Ndeq bencong. Kuning ape beaq angin seni? Ndeq ketaoq. Ha? Bu beleq atao kodeq? Berembe ke beleq, bu berembe ke kodeq? Ie saq ndeq araq, ndeq araq bentuk, ndeq araq potongan. Laguq araq. Araq saq aran angin seno araq, laguq berbeda geruen. Ene angin. Angin seni adalah makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan Allah. Apalagi zat saq bernamakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, muhitum bil ibad, bu meliputi di segala seluruh makhluknya. Ha? Ye bete sembahyang leq kapal sah. Sembahyang leq bangket sah. Mesaq-mesaq sembahyang sah. Berjamaah lueq-lueq tekance sembahyang sah. Leq atas kapal taoq sembahyang sah. Leq dalem kapal taoq sembahyang sah. Kembe ape ne sah? Sengaq tetep bersama zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Ye aran Allah, zat Allah. Emparang ke Allah nu beleq, bu, menu-menu tan nganti-nganti leq atas langit tol pitu, bu, momot-momot leq atas. Ha? Den menu Allah bila suar wala harfin wala sautin. Den behurup, den suare, ie pun Al-Quran seno due kelueq. Al-Quran syariat, Al-Quran hakikat. Al-Quran syariat punya lafaz, punya huruf, bisa dibaca, bisa dihafal, 30 juz, 114 surat, kalau nggak salah 6.666 ayat. Lueq dengan ape lamun Al-Quran syariat seno bu tebentek ape? Laguq lamun Al-Quran hakikat, bila sautin wala harfin, ndeqn besuare, ndeqn behurup, laguq nyate entan araq. Itulah Al-Quran secara hakikat, laguq niki leq bagian ilmu-ilmu rahasia unin teparan. Kedong meno. Inaq amaq mame niniq tuaq siang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Bu terus kembe ampun, "Iqra bismi rabbika." Bacalah dengan nama Tuhanmu, mbe pun juaq ete galai, apa pun juaq ete gawe, ndeq lupaq, ndeq sebut. Apa ne tesebut? Bismillahirrahmanirrahim. Apa ke mesti sebut? Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitan. Ingat dan memakai dengan menyebut nama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq siq aran Allah seno, Rahman, Rahim, kasih sayang. Ndeq tesebut, tetep tekangen. Tesebut lebih-lebih entan tekangen. Coba telengoq. Saq Islam tekangen, tebing. Saq ndeq Islam tebing. Saq pacu tebing. Saq girang sebut Allah tebing. Saq girang bedoe tebing. Subhanallah. Saq ndeq bedoe tebing. Siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, laguq tiang pelinggih inaq amaq mamiq niniq, wah, siapan ni nerake ni surge, kedong meno, bu sai lampaq tipaq nerake, sai lampaq tipaq surge, ngiring kembali tipaq diriq tiang masing-masing secara syariat, tapi secara hakikat, la ubali, kata Allah, ie jari dengan pacu jage, solah jage, urusan ke aku. Memang hakikat itu jaq kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq ndeq ketaon mbe ie jage tetipaq, makanya kita perlu bersyariat, bersyarat, berikhtiar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan menjalankan isi-isi Al-Quranul Karim. Aranan. Zat, ha? Bu sifat. Araq sifat Allah seno? Uli araq mun base-base para ulama. Mbe ie, pire kelueq sifat seno? Araq saq tegene sifat wajib. Araq saq tegene sifat mustahil. Araq saq tegene sifat jaiz. Mbe ie sifat saq wajib seno? Wajib 20, wujud, qidam, baqa. Maraq-maraq niki sudah. Kita akan bahas di lain kesempatan. Bu araq saq tekene sifat saq kedue mustahil, saq jaiz, saq kedue jaiz, kanggo-kanggo mele-melen Allah seno jaq. En ujan jage, ne lindur jage, corona jage, corona selapuq le. Terserah Neneq siluq tau balaq Neneq mele piaq corona, 100 corona, COVID-19 kayak COVID-20 kayak ape kayak terserah Neneq no jaq mele-mele ni sifat jais leq Allah Subhanahu wa Taala. Tiang pelinggih jaq nikmati ya bae zaman-zaman ni. Ha, makanya berikhtiar kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ibadah dan nikmati. Zaman-zaman ini jangan saling salah. Nikmati, kita tidak seperti mereka. Kita tidak diberikan penyakit seperti mereka. Syukuri, jangan disalah-salahkan. Ni gara-gara jamaah ni, gara-gara dendeq, dendeq. Semuanya sudah diatur oleh Allah Subhanahu wa Taala. Syukur-syukur tiang pelinggih teican sehat wal afiah. Maka kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Taala agar apa? Kita diberikan kesehatan oleh Allah, kita dilindungi oleh Allah dari azab. Mungkin ini azab atau ini adalah salah satu cobaan dan ujian bagi kita sebagai umat manusia, wabil khusus terutama kita sebagai umat Islam, umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Araq saq tekene sifat mustahil. Ye pun araq kalimat laeq. Buq tiang teparan pengajian seset laeq. Laeq lolo pire tuan guru dateng gara-gara saq tekene. Neneq seno maha kuasa, maha ceket, maha tao, maha segale-gale laguq araq tu ndin tao Neneq. Oh. Mbe uleq tuan guru seno? Moyot. Mbe toq moyot seno? Sakre. Araq tuan guru dateng, pire dateng boyaq kene. Buq meni uni tekene. Tetu side paran Neneq seno ndeq tao. Tetu side paran Neneq seno belok. Tetu side paran Neneq no araq to ndin tao. Buq tiang jawab, ndeq tuah kene Neneq seno belok. Cuma araq to ndin tao. Yuk, pade no kene entie, kene belok atau bodoh atau araq to ndin tao, berarti ndin tao jari Neneq lamun, berarti ndin cocok jari Neneq ndin tao jari Allah mun araq to ndin tao. Lueq ndeq nape ndeq naraq to tao, lueq to ndin tao Allah seno. Yuk, pacuan suruq tiang istighfar. Istighfar tuan guru. Angkaq de kene menti, ndeq tekanggu kene menti. Allah ape saq ndin tao tiang. Saq ndin meni maksud tiang bahas leq dalem sopoq sifat. Allah nu kan ndin tao berayean. Tiang ceket ke berayean. Taon berayean Neneq. Ndin tao, berembe tane berayean Neneq, tao lolo midaq, apalagi ngerokok. Ndin tao, sehingga kembeq, itu adalah sifat manusia, sifat mustahil unin teparan. Waran jaq kalimat kene menu, ndeq ape ndeq tao saq setu-tetu ndin tao. Taon doang Allah, laguq kembeq ampoq tiang bahas kene, ade saq paham mbe sifat wajib, kance mbe sifat bahru, sifat mustahil. Kadang menu. Kejelap-jelap saq lain tan paham. Ade yang tao pisahang antare sifat wajib, sifat mustahil. Lamun mustahil seni, berarti sifat makhluk. Lamun sifat wajib seni, berarti sifat Allah. Wujud araq. Kan meno sifat wajib unin teparan. Lah ndeq araq, apaq saq ndeq araq, ndeq araq saq apaq-apaq, jage maraq niki ta. Inaq amaq mamiq niniq tuaq yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, jari ndin tao Allah seno, ndin tao berayean, ndin tao lalo midang, ndin tao kadu mobil. Lah niki namakan sifat manusia, bukan tidak bisa pada hakikatnya. Taon doang, laguq niki aden tao bedaan antare sifat bahru, sifat Allah kance sifat mustahil. Iqra bismi rabbika. Adeq tekenal siq aran Allah, ampoq tesurut sebut, adeq tepaham aran Allah, adeq tebahas, adeq saq ngerti tentang Allah, ye ampoq tebahas leq malem niki tentang Allah Subhanahu wa Taala. Musai paran Allah, seno aran Allah. Ampun neq terkenal laloq sampai nani. Sai sebut ya Allah, ti aran Allah pertama kali aran Allah. Hah? Subhanallah. Inaq amaq mamiq niniq tuaq yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Dakaq meno, "Ya Allah, ampunilah dosaku." Allah saq mbe? Kenal meno. Allah saq mbe? Mari kita ingat kepada Allah. Ingat apaan? Wah, bedait. Lamun teinget nine no, wah, bedait. Tao teinget deh. Inget bos, tao keinget deh. Oh, tao inget. Inget apaan? Hah? Ye pun perlu pahamilah yang dinamakan Zat Allah, asma Allah, sifat Allah, af'al Allah. Ampura agung sinampura, yang dinamakan ilmu agama, ilmu Allah sangat luas. Ha? Ada ilmu fikihnya, ada ilmu usulnya, ada ilmu tasawuf, dimasukkan dalam ilmu syariat, tarekat, hakikat, dan ma'rifat. Makanya dalil itu ada dua, naqli dan akli. Akli, poros sehat, akal sehat, sesuai dengan kemanusiaan, akal sehat. Naqli yang datang daripada Al-Quran, hadis, dan asaril anbiya atau ulama. Jadi dua niki dalilnya. Maka oleh sebab itu, di dalam kita menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, jangan terlalu banyak berdebat. Lamun masih naraq turut, aneh, wah. Pokoknya saya sampun saling peringat, sampun saling badaq. Masalah mbeh tame nerake, mbeh jage tame surge, jauh lemaq bedait leq itu semate-mate, ngejok Mataram, leman Pok Motong, buq terus tipaq Terare, buq terus tipaq Kopang, buq bareh leq, bedait leq Mataram. Baun doang, barsang jage mele jok Ruak Tanjung juluq lalo meken beli empaq, lampaq tipaq Peraye, ganti terus tipaq Mujur terus. Kan bedait bareh leq Mataram. Sang jage mele beli apel tu Sembalun, tulin bayar, bareh beli tu leq Mataram. Dakaq menu bareh sili bae dengan saq leman Keruak, sili bae dengan saq leman Pok Motong, saq leman Pok Motong, sili ndeq lengan Sembalun, neneq. Lemaq bedait leq itu, mbeh jage tame nerake, mbeh jage tame surge. Lemaq saling tanggaq leq itu. Saq paling penting, adeq tao saling maafang, saling menghormati, dait saling menghargai satu dengan yang lain. Jangan dibuat berdebat dan menjadi perdebatan atau pembenaran, atau mencari suatu pembenaran atau kebenaran. Mari kita, insya Allah, jika berdasarkan Al-Quran dan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, insya Allah selamat kita semua dunia dan akhirat. Sebagaimana di dalam sebuah riwayat itu, bahwa Islam akan terbagi menjadi 70 sekian golongan, tapi satu yang selamat. Siapa itu? Semua akan mengaku yang satu itu. Yang mana yang satu? Ndak tahu. Semuanya mengaku inilah, inilah, inilah. Nanti lihat di sana. Tapi menurut saya, insya Allah, selama mengikuti Al-Quran, selama mengikuti hadis, mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para ulama Khulafaur Rasyidin, insya Allah semuanya akan masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq terepot-repot tipaq neneq, gumane bekerumun bae, berdebat-berdebat, pirang ndeq lampaq jok neneq aneh. Pade lampaq masing-masing menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lemaq bedait leq itu, mbeh jage ie saq selamet, mbeh jage ie saq ndeq selamet, dan kita bersama-sama berdoa agar saudara-saudara kita dan kita semua agar diberikan keselamatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiang Haji Yahya Ibrahim Saleh Al-Madani selaku pimpinan Yayasan Pondok Pesantren Darussalam Al-Kubra, Yadarok, Desa Moyot, Kecamatan Sakra, Kabupaten Lombok Timur, Nusa Tenggara.